Wĩtano wa ũũmwe wa nthĩ ya Kenya na mũuo nĩwaendeea na kumw'a kũla kwĩ atongoi ma kĩũteti vamwe na ene nthĩ, aneeni kĩvathũkany'o ala meivikĩte vomanĩ ya State House mboyanĩ syĩ mwanya sya kũtũnga mũvea kwa aatĩĩi ma mũĩkĩĩo wa Korino, maiweta kana ve na vata wa ateti kwia ivathũkany'o syoo ũtee na kũsukuma ũũmwe wa nthĩ ya Kenya. President William Ruto atongoesye makili ma Korino mboyanĩ ithi nĩwatetea ĩtambya yake ya kũmathokya aya State House, aiweta kana e na ũthasyo wa kũthokya ala ũkwenda, nũndũ Akenya onthe me na ũthasyo wa kũtambũka vomanĩ ĩsu ya kĩũsumbĩ. Ũneeni wa President ũka masaa mavũthũ ĩtina wa ndongoi sya ũlei ila itongoew'e nĩ Rigathi Gachagua kũvũthĩĩsya mboya kwĩthĩwa iitwaĩw'a kũũye State House. Mwaka Mweũ e na maũvoo. President William Ruto aineena mboyanĩ sya kũtũnga mũvea sya Akorino na ila syatwaĩw'a State House nĩwaweta kana nũtw'ĩte kwĩkĩĩthya kana nĩwakwatany'a nthĩ ya Kenya yĩthĩwe na ũmwe na Akenya maikalany'a na mũuo. Kwa mapenzi ya Mungu, mimi nimesema nitaunganisha taifa letu la Kenya. Jamii zote za taifa letu la Kenya. Serikali ya Kenya inatosha Wakenya wote, wale wengi na wale wachache. Wale wa dini zote tutatoshea ndani ya hapa. Watu wa jamii zote tutatoshea ndani ya serikali ya Kenya, kwa sababu tunatoshea katika nchi ya Kenya. President Ruto aithingilĩla kana nzikayonĩ syake sya ũkwatany'a nthĩ ya Kenya nũkũĩkĩĩthya kana ene nthĩ kuma malembetanĩ onthe ma nthĩ ĩno ya Kenya nĩmethĩwa silikalĩnĩ yake, na vala ndeto syake syakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki. Watu wa Eastern watakuwa ndani ya serikali ya Kenya. Watu ya mlimani yote, Central, watakuwa ndani ya serikali. Watu ya Rift Valley watakuwa ndani, North Eastern watakuwa ndani, Western watakuwa ndani, Nyanza watakuwa ndani, kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Umoja ni nguvu, na mahali penye umoja, Mungu anaamurisha baraka. If we truly want to be a blessed nation, we must build for unity. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mr. President, as the symbol of the unity of our country, your responsibility goes beyond political unity, but also helping institutions to be united, because when our institutions are united, the country is united. Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa imwe sya ndongoi na ila ũkũweta ta syĩthĩĩtwe na kĩvũthya kwelekela Akenya, na mũno ala meũtambũka vomanĩ ĩsu ya kĩũsumbĩ, na vala waweta kana kĩla Mũkenya ena ũthasyo wa kũvika State House. Wewe ambaye unajifanya wewe ni kiongozi, wacha matusi, wacha madharau, wacha kiburi. Sio heshima kutukana maaskofu wameketi kama hawa ati ni watu ya tumbo. Unajua watu wengi wamesumbuka sana na vile nimealika watu wakuje State House, lakini nimewaeleza sio ya kwamba nimeshukisha State House kuja chini, hapana, nimeinua wananchi wakakuja juu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta Mwaka Mweũ.